Республикӑри хастар ҫамрӑксем хӑйсен тантӑшӗсем валли акци ирттерчӗҫ. Сывӑ наци ҫитӗнтерме йыхӑрчӗҫ вӗсем. Ҫакна тума йывӑрах та мар иккен. Сывлӑха тӗрӗслемелле, ӑс-тӑнпа кӗлеткене пиҫӗхтермелле. Туссемпе пӗрле вара ку интереслӗ те хаваслӑ пулӑма ҫаврӑнма пултарать. Ҫамрӑк чунлӑ, вӗри юнлӑ яш-кӗрӗмре тапса тӑракан вӑй-хала тӗрӗс ҫулпа яма пӗлмелле. Ҫапла кӑна халӑхшӑн юравлӑ, сывлӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсемпе палӑрса юлӗ ҫамрӑк ӑру. Патшалӑх тӗревӗ ҫамрӑксен ҫивӗчлӗхӗпе аслисен ӑс-хакӑлӗ пӗр тӗвӗре пулнинче. Погнали! Хлопок! Упана та ташлаттарма пулать, ача-пӑча кӑмӑлне те пӑхӑнтарма пулать. Ирӗклӗн те анлӑ шухӑшлама, тӗрӗс ҫул суйлама пӗлекен ӑру ҫитӗнтерме вара ун кӑмӑлне шута илмесӗр май ҫук. Олимп тӳпине парӑнтарнӑ спорт ҫӑлтӑрӗсем те ҫакна лайӑх чухлаҫҫӗ курӑнать. Юрӑ-ташӑ, спорт, ӳнер е сывлӑх сыхлавӗпе йӗрке хуралӗн лапамӗсене пӗр вырӑнта пуҫтарса ача-пӑчана суйламалӑх ирӗк пама пултарчӗ кӑҫалхи ҫамрӑксен уявӗ. Ку таранччен тӗл пулман япалана тытса курма, тавҫӑрма та пултарман пултарулӑха вӑранма пулӑшакан уява яш-кӗрӗм ахальтен хапӑламасть ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.